Hola niños, bienvenidos a Electrónica para Niños. Este programa se encargará de enseñarte a fabricar muchos dispositivos electrónicos de manera práctica y divertida. La electrónica es una ciencia muy hermosa, pero también compleja, que se encarga de controlar y manejar sistemas como luces, motores, calentadores, sonidos, impresoras, calculadoras, máquinas de coser, bordadoras, cámaras de video, televisores, aparatos de control remoto, computadores y robots. En Electrónica para Niños queremos enseñarte de manera sencilla, colorida y muy divertida cómo armar circuitos electrónicos que funcionan de forma real. Para que los utilices en tu propia casa, en tu cuarto, en la cocina. Puedes hacer avisos luminosos para tu habitación que enciendan y apaguen. Puedes hacer alarmas con sonidos variados para tu casa o para tu habitación. Puedes hacer juegos de luces y montar la discoteca en tu propio cuarto. A los trabajos de la escuela puedes darle tu toque personal colocándole luces, sonido y movimiento. Tus maquetas electrónicas causarán impacto al colocarles viento, agua, luces y sonido. El ser ingeniero, agrónomo, mecánico, informático, arquitecto, dibujante, chef o artista es muy gratificante, pero la electrónica entra con toda su fuerza en cada una de estas carreras o actividades, controlando de manera eficiente y precisa las mezcladoras electromecánicas que fabrican los herbicidas y abonos, controlando los aparatos de medida en la construcción de los puentes y edificios, manejando con fuerza y gran precisión motores gigantescos que a su vez mueven brazos hidráulicos o neumáticos. Iluminan y delinean con gran exactitud planos, dejan ver seres minúsculos como bacterias y virus. Los nanorobots son una realidad. Controlan, varían, regulan y hacen trabajar hornos de alta eficiencia y, por si fuera poco, hacen trabajar sierras, taladros, cortadoras, soldadores, medidores, generadores, automóviles. Todas las carreras dependen hoy en día de la electrónica, por lo que esta es la carrera del futuro. Un futuro que inicia hoy con el primer capítulo del programa Electrónica para Niños. Recuerda, amiguito, sintonizar tu programa 100% educativo llamado Electrónica para Niños. Debes estar muy pendiente del programa y seguirlo paso a paso, ya que cuando estés preparado, fabricaremos robots que hagan muchas cosas, como juegos, carreras y trabajos reales. Un robot hecho por ti es como un hijo, que no solo podrás ver, sino que también lo podrás tocar e interactuar con él. Cada capítulo es un paso hacia la construcción de proyectos más ambiciosos y por consiguiente más complicados, por lo que debes estar muy pendiente de cada capítulo, armar el circuito correspondiente y observar su comportamiento, preguntándote por qué funciona y si le quito este cablecito, ¿qué pasa? Y así sucesivamente. Si por algún motivo tienes algún problema con el funcionamiento del circuito o quieres comunicarte conmigo, puedes hacerlo al siguiente correo electrónico o email: superelectroluis@gmail.com y al celular 0416 173 7923. Mándame mensaje de texto y con gusto te responderé. Madres y padres, esta es una nueva profesión para su hijo, desde ya. Jugando, armando y divirtiéndose, aprenderá los secretos de esta maravillosa ciencia como lo es la electrónica. Para los adultos y seguidores del programa Electrónica para Niños, les digo que la electrónica está en sus manos, disfrútenla. Los componentes y todo el material que comprenden los capítulos podrás adquirirlos en cualquier tienda especializada en electrónica. Pero si necesitas información de cómo adquirirlos, llama o escribe a mi celular o a mi email. Iniciando Electrónica para Niños.
Muy bien, niños, como podrán ver, tenemos nuestro protoboard esperando para nuestro proyecto. Empecemos conectando el 555 exactamente igual como lo hicimos en el circuito pasado, que se trataba de la luz intermitente. Vamos a hacer un circuito bastante similar o bastante parecido. Conectamos el 555 y ahora procedemos a agarrar nuestro cable rojo y lo vamos a conectar al pin 8 de nuestro 555. Y el otro extremo del cable, ¿dónde era que lo conectábamos? En el positivo de nuestro protoboard, que viene siendo la parte superior de la regleta horizontal. ¿Recuerdan? Entonces esta es la parte superior, la de abajo es la inferior. Entonces tenemos parte superior, que es el positivo del protoboard, conectada a través de un cable rojo al pin 8 del 555. Bien. Vamos ahora a tomar la resistencia de 10 kiloohmios y la vamos a conectar entre el pin 6 y el pin 7 de nuestro 555. ¿Sí? Ahí vamos efectuando esos dos pasos. El otro paso sería conectar el pin 2 de nuestro circuito integrado 555 con un cable verde al pin 6 de nuestro circuito integrado. Entonces, si ustedes se dan cuenta, este es el pin 1, pin 2, pin 3, pin 4, pin 5, pin 6, pin 7 y pin 8. 2 con el 6 a través de este cable verde. Continuemos. Vamos a tomar un cable azul para conectar el pin 1 de nuestro circuito integrado al negativo de la fuente de poder o el negativo del protoboard. Lo voy a conectar de esta manera. ¿Sí? Entonces, si se dan cuenta, el pin 1 de nuestro circuito integrado es este, y a través del cable azul lo vamos a conectar a la parte inferior de la regleta horizontal, que en este caso viene siendo el negativo del protoboard.